Pila, Tirapasalo Kurogno, Ani Kulumung, Teshibaya Paro, Anibumung, Don Manik Jomatia, Ang O Hyderabad go, Sikon sa private job Kai Tongazawo, Ang social media by especially Makang Maning ke Mohaise, Ani Kolok Koroksa, Sister Tongmani, Boni Mangka, Sonjita, Jomatia. Bono 5 years ago, Apro Rogo, Koroksa Salabaibo, Kajak Laika, Bonbumung Kanke, Sumendro Deborma. O ambasa ko tongo te boni bilay singkangke rai basa so kus family problem eba family matter ni bagai boni basai bai kak sinai hanai sing bai baksa o Hyderabad go no phage ang bai sini family bai ke tong phai mani but unfortunately tabo hai no hai te kaisa incident engka sini o family go Abungka Mia Pro 9 tarik o 9 tarik jorago boss no duty thangnai hanai 6 ta go sini room ni lamuk thangmani pore go bo duty go sogai kha hanai ano bo around 10 minute ni later aro ano bo call khaimani yagulo angbo bai confirmation khlaika bo aro duty go sogai kha hanai ano sago ei samani yagulo bo ano hai ni saka bo ni mobile switch off ma khaisnai ano bokol khei sawa dara ani mobile switch off ungsinai tabo tani homole duty go mobile allowed kriba khaine to ang be accept khaika doa ko nung koita somoge phanai henai ang bono confirm khaimani boano saka 12 ta horni 12 ta 6 pm go bo duty thangmani boni log out time khangke 12 ta hanai bo ano saw te 12 ta ano naisingei sing emne ne sing bon naisingte 12 12 20 bota haidok tam kana apro ang bono confirmation e bangai hain hai call khaipika call khaige bono ang saka nangbo pro phaine hini singani hene ang call khemni but wa pro call response khaliya bon mobile ang continue no switch off keman kha mamani yagulo sing hopung no sing call khalai khabono but tini phai jorabo tabok bo tini bo sini room go phirok sok paliya ke belai ni ang wana kha motamoni bangai phailiya abe tomane mongi bo phailiya nei inke ang bono call khlaite singleng lai soka yang yung call khlai kha bad bo bai contact sing maliya male ni yagulo atomsa suddenly boano call khaika Sanjita jo ani sister tongmani boano haino call back khaimani yagulo ano bo kok saka kisa ang belai no sok bai keboni kok khana gei bo ano direct hai ni sago ano teitar otuk bai sidi ang no bai tonglia ang ani dolok bai Telugu friends rok bai ang mumai ko phai pela hai hini ba ano usuk no sawo ngkhagena ang kisa ban kok ma saliya apro bo ano usuk sagai ne call cut lai roka hai ke sing hai ni hai bono call back khaipika but wo call response khaliya actual me o mobile switch off yana but fly mode go ngi mag tei kwa mon friends sonu ang sali bono call khairu nei ka but wo call attend khlailia ta ko response kori mon mobile fly mode ro ja eba switch off nei sai tango ikhangke problem khangke create boro khangke omose boni basai be bokag laimani mungsanu proof eba evidence kori ko bo basai bai tonglia hanai walai legei anoro phaimani prai around 4 month thairo ungkana ungkangke 4 month ni bisingo sing kauman kau slaiman ni bisingo bono bobai na lali yahinai singno confirm khaisu kasini ani okra sakra ani nukungni borok baba amake kri kasini dada tro bai ang confirmation khalegi salaika te na laliya ke sakagi ro laisnai hini salaimani but zero ungkangke ne tamangka ufor 4 month ni bisingo 2 month borok kok salaliya but next month go ngake borok kok salai pika bosaibe kok salai man yagulo borok milinai henei ang confirmation ma pika boron khuktui Sanjita ni sister Sanjita ni khukti bu ang boron no milinai henei borano saka te a bosai Sumendro Deborma boba no milinai henei saka hage salai khage no sangkaisa planning khalega nung bosa boni khorok sa bosa tongo bosa sala ke ang bono December go ni phai sidi hai henei borok bai kok paleka te December kita bo ke November choloi tongo already
to next month go ngkin upcoming month go ngkin bo phai gi sok paisnai te oro bro family ke bro rang paisa ajegi tonglai gi kaham kunke tonglasinai hai hine confirmation nglai mani but abo kutung go nukjaka di Sonjita Deborma sorry Sonjita Jomatia bo ani nog ni bo kharai thangka hani ba ang social media songoi ma kerengka sing o video ni bisingtei ni rok boni photo no id je kuno jaga tongka angke please contact ID contact number angke 7032099739 sin ter pasar nang kaisa message khaigen ni musugo sini o kapal khamya bimar go jotno sono support khaibe jadi tei o borok no sini sister Sonjita Jomatiano je jaga par nogla hangke please sing no number yo nai a number go contact pai jabai te ang pre khai go jotoni nu khunggo no om da hairo sing survive mata khaiten te ang sing no sagai an ko no oro no pai rokha jotono hambai khulungkha jotno no hano hai ang makrung phai bikati waisa ano ani sister last kok samani very confusions bo ano tama hanai saka hamale ano tarutuk bai sidi ang ani friends telugu rok bike lagi mumai go ang phai pe ha niru an te ruga nanglai ang kahang krung no hai ni sago a kok ni bisingo bo an te kaisa kok samani tongo abung khangke boni u bosai Sumendra Deborma actually wo upcoming December month go bo phai tongo te boro phai la hagen or jaga miligi tong bai sinai hanai kok pai mani abono bo kisa khursa jakti haike bo an kok saka bo an tamani saka asala bai angti tongmalia bo bai ang nokung bo khamalia te ang bono bo bai te mili malia hai hanai bo ano sagi kolkat khai rakha apuni simi tabuk jora sing continue try khai tongo call khai gi bo bai contact khai ni bangi but tabuk jora unlucky sing bo bai contact khai mia jorchini rok ni bisingo Mumbai eba Hyderabad go tongai rok ni bisingo borno khangki please sing no contact khai di jotno no hambai